veče svima, dobroveče Beograde, dobroveče Srbijo, hvala svima što ste došli u ovom ovakvom broju, ovo je neverovatno. Bože pravedni što spase nas moćnom rukom. Ponosno se vrati, donesi kući. Kada dođeš iz daleka, kada naša zemlja bude prva svijeta te vrati, donesi kući, zato što si zlatni. Srbija čeka da dođeš iz daleka.